Nisoenggipa sakantikon ia videoni bako rimchaksoa. Ripengrang, na·simang da·o je videoni clips-o nikengachim, ian Sir Saleng Sangmana MP-na campaign-o Kharkuttao bia ma·giparangni aro dingtang dingtang dake on·gilanirangko tangka paisa ong·jamaina aro dingtang dingtang bostu ong·jamaina ia on·gilaniko dakani gimin bia adita gisiko chanchiate duk ong·an baksa iano grapaniko an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin na·simangna videoni clips-oba mesokatgen. Ian mai miksonganio ma·giparang iako on·gilaniko dakaha, na·simangna videoni clips-o anga mesokatgen, na·simang nikna gita man·gen. Ian bina jedakode mikkangchi A·chik a·songna nama kamko ba nama ja·kuko de·china gita ma·giparang ka·sae iano on·gilanikoba dakangaha. Da·o na·simangna videoni clips-o mesokatenga, na·simang niangna gita man·gen. Ian Kharkutta MP-na campaign-o nimna an·ching nikna gita man·a. Da·o na·simang joljol videoni clips-ko niangbo. Mitela. Maibang Saleng Sangma, dingtangmanchina. Saleng Sangma, dingtangmanchina. Isol nang·na patiangchina. Isol nang·na patiangchina. Mitela. Joljol, an·chingni candidate-ni ku·rangko an·ching knangna. Hello. Nokgipako aiao inpile mitelna ska. Ia gimikan Nokgipani ka·saani giminsa, Nokgipani on·ani giminsa. Da·alo angnani ong·ja, indiba an·ching A·chik jatna.